Oke guys, lanjut part 3. Ya, doangnya udah nyampe. Langsung aja kita unboxing. Udah robek kok ya. Mamaku tadi yang robek. Penasaran? Kalian ada yang penasaran gak? Penasaran ya? Gimana? Penasaran? Udah mulai. Oke. Ada. Mama, isinya zong. Zong. Guys, zong guys, kita harus lihat guys. Guys, ini. Ternyata tersembunyi guys. Mamaku pintar juga ya guys ya. Mama aku pintar, saudara aku bodoh. Lucu. Lucu banget. Papa tunggu, jangan pergi dulu. Papa tunggu. Bilang Besti bisa nyambung. Ini dulu deh coba. Kasih tahu ke papa. Ini pak. Oh ya langsung nyambung. Padahal jauh banget nih. Ya nih. Tuh. Langsung ditarik. Ada itunya magnetnya. Nih mah. Aku coba dong. Yuk. Ayo ya. Yuk. Cepat. Ya lepas. Ini yang aku, ini Adriana nih. Dia suka main melodi katanya. Aku cinta Kuromi. Lucu. Udah ya. Belum. Guys. Nih, lihat ya. Ini tok. Nyambung dia nih, ketarik. Tok. Nih guys. Gini caranya biar kelihatan. Ini nih. Ini dulu. Ya, lihat ya guys. Tuh guys. Mereka bisa bersamaan. Nih guys. Tuh. Nyambung ya. Ini padahal buletannya copot ya. Jadi kita tok langsung nyambung. Nah, kita cobain. Oke, guys. Nyambung dong. Aku kayak di borgol. Teriak oleh mamaku dulu. Mama, aku di borgol. Ini ya guys. Kalian ditemani dengan mereka berdua dulu, oke?